Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu onora beggúnoré Romzan mubarek. Aijja 24 tarík, 3 mac, 2025. Aijja yó házir óilam onorar muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óilde Bangladecór mazé añárar amir sáb Háfez Ataullah sábore gereftar goijjé dé, híyanottu ek din baade, yáni híyanottu tin din age, añárar uggúa Ruáinga zuban loi uggúa maincé Bangladecóre ethék goríbou hoiyóre ekkán, e Musuni Cál Bagan hoó de híntu ethék goríbou héen hoiyóre ekkán abas niyanal de. Yíanor babote Bangladecóttun dhoóñr dhoóñr nius ókkolottún yían hotá yían loiyóre añárar ARSA r uore dhoóñr dhoóñr elzam ókkol lagar. Ar añárar Arkanor mazé héndilla Mog bagi ókkole aijjó noiya noiya felan ókkol loiyóre Ruáingare zulúm gorédde, ar zulúm goríbolla felan gorédde, iínor babote onoráre aijja hoiyúm. Age aññí Bangladecór babote kessú hóbor hoói félai. Iyóntun 17 tarikor mazé añárar Abu Ammar sábore gereftar gorí baade 19 tarikor mazé uggúa Ruáinga maincé, Ruáinga manúic ók, ze honó decótta manúic ók, sosiyal midiyar mazé gurúfor sáñte ekkán rekód lamail. Añárar Abu Ammar sábore eri dile dór, noóile añára Bangladecór uzu hámela goijjúm héen hoiyóre añárar kessú Ruáinga, uggúa Ruáinga báiye Ruáinga zuban loiyóre ekkán kilip lamail. Yían loiyóre Bangladecór dhoóñr dhoóñr nius ókkol, zendilla niki TTN News, Jomuna TV, ar 24 News, héen hoi boóut dhoilla bodhoilla nius ókkolottún kilip yían, WhatsApp or kilip yían loiyóre nius ókkol banaiyé. Abu Ammarore tók de eri dibar surot goríbou, aró thaith bicí óibolla iín añárar Ruáingar bútottún kessú maincé gorédde. Aññí e hotá yían loiyóre, zendilla niki añárar Ruáingar elómdar ókkol asó, Ruáingar koumolla báfa sinta goródde asó, onoráttu Bangladecór hókumotóre ekkán hotá buzá foribóu. Añár torfóttu onoráre bicí gorí aros gorí, rikuwes gorí aññí. E hotá hían, zennán niki Bangladecór zennán Musuni kemor Cál Baganottún añára hámela goijjúm héen hoiyóre ekkán kilip lamail. Kilip hían etódin baade giyói de hailla 23 tarikor din Arkan foijjonto foóñiccé goi. Kilip hían. Kilip hían Arkan foóñsi Mogor átor mazé, kilip hían zetór mazé foóñiccé, yá Moge uggúa program goijjé. Moge yala program gorédde, iyóntu hom thaimor bútore ódode zendilla Ruáinga zubanor mazé Cál Baganottún hámela goríbou hoiyé, yá Cál Baganottún hámela goríbou de Mog bagiye. Tóile Cál Baganottún Mog bagiye hámela gorónor maáni óilde, añára Ruáinga zubanor mazé uggúa maincé hámela goríbou hoilde, yá hían zodi ke Moge gorédde óile, ódode ki hoibó de, ARSA ye goijjé. Ze bái báiye abas hían diyé híye goiyé de hoiyé de, añára ARSA r manúic, añárar commander chief Abu Ammar Jununire eri dile dó, noóile añára Bangladecór uzu hámela goijjúm. Hondilla fedara hotá hoiyé. Hás gorí Bangladecór pablikottu óite, hókumottú óite, ó hotágan buzá foittó de, e Ruáinga zati ibá eddúr nimok háram noó de, ze tálottu bát háiye hé tálore hána gorí dibou, endilla nimok háram koum ibá noó. Kessú kessú Ruáingar bútottún Ruáinga zuban zane de hodún manúic, óura zoura zonom hodún Ruáinga asé de, hétara noiya gorí eggúa añárar Háfez Ataullah sábor uore aró sif foribólla, ibá uggúa tará uggúa program goijjé de. Ruáingar uore zeén niki zulúm aró bec aiyók. Yá tará zulúm gorí, Ruáingar uore zulúm aibólla hondilla gorí felan goijjé onorá soó. Yá tará hotá hían abas hían tuillé, abas hían Bangladecór hókumot foijjonto foóñiccé. Tóile ARSA ye zibonor mazé ettór munafiki, ettór hóraf ham nogoríbou de, Bangladecór uzu suk tulí de nosaibó ARSA hoó de ibáye. Tóile yá Arkanor mazé zeno Mog terrorist asé, tará zai zodi ke zaga híanor mazé duwá sairgúa guli maille motton Bangladecór hókumote tháribo de, iín de asé Ruáinga zeno ARSA r tonzim asé, tará guli goijjé de, tará hámela goijjé de. Kiyá? Ruáinga zubanor mazé uggúa hotá hoil de, añára hámela goijjum héen hoi. Mor báiyain, añárattún endilla social mediare lot faiyóre, endilla koum borbad de féle de ham nogorón sa. Añárar koumolla e kilip yián loiyóre hondilla zulúm aibóu engole muúmikká zai sailé, yá Moge zodi ke zendilla tará uggúa polisi goijjé Bangladecór mazé hámla goríbolla, héndilla sóiyi Bangladecór mazé zodi ke Moge hámla goijjé dé óile, zodi ke Ruáingar uore elzam lagaiyé dé óile, Ruáinga 12 lakottú 14 lak Ruáinga Bangladecór muhájer kemor mazé asé. Iínoré candhál lóle baijja baijja eri duñrai don baade honó zuwa tákibo né Bangladecór hókumotottún? Hé tunor mazé Bangladecór hókumotoré duniyaiye hóraf foi no faribó, aññí loi tuñí loi hóraf foi no faijjum. Kiyá? Añára Ruáinga zubanor mazé hámla goríbo hoiyé Moge ze hámla goijjé. Iín de asé beggún Mogor besa kina óiya manúic. Zeni Ruáinga ókkole Ruáinga zubanor mazé ARSA sófuçar kólaire ARSAlla ducmoni gorér, Ataulla sófuçar kólaire Ataullalla ducmoni gorér. Iín hodún Ruáinga namor Mogor dalal. Mogor dalal ókkole hon súrotoré yala Bangladecór muhájer kemottún manúic honó rait sára Arkanor mazé duñrai di faribó. Yián súrot ókkol goríbolla boóut dhoilla bodhoilla pelani ókkol tará Moge niyalar. Eçé tará gulá banaiyé dé óde óde Ruáingar bútottu kessú manúic. Acá goríyum de aññí añár fura Ruáingar hañsottún, ó mor Ruáinga báiyain zetará Bangladecór mazé kemor mazé asó, hás gorí decór baáror gunor hotá bad do. Tuáñra Mog loi besa kina noóiba, añár ekkán onorár hañsé, fottí uggúa Ruáingar hañsé rikuwes goríyum de, onorá Mog loiyóre besa kina noóiba. Moge boóut dhoilla pelani ókkol gorédde yala Ruáinga iínoré hámaka Mogottú luwa foribó de yían Moge dekér. Kiyá? Arkanor mazé ehón, Arkanor mazé Moge be hókumot goríbo de. Bormá neeli giyói soiddúan thoónottún, ar tinnán thoónor mazé Bormár hókumot asé, kessú thaimor bútore dahá zadde Bormáttu neeli zagói foribó. Tóile hóñtorowan thoón Arkanor mazé, hóñtorowan beggúnor mazé óde óde Moge hókumot goríbo. Moge hókumot goillé UN or sekretari yó héndilla Mogoré rikuwes goijjé de asé, ar duniyattú yó Mogoré saf dibo yala. Arkan zodi ke azad gorí Mogoré diyé dé óile Ruáinga iínoré Mogottú hámaka luwa foribó. Tóile duniyaiye sif no dite, duniyaiye taráre no hoite, héndilla ziri ziri hísabe agottú aró niroc gorí gulam hísabe zodi ke tará Arkanor mazé musolman iínoré rakí faillé kiyá? Tarálla faida, tarálla betor. Kiyá? Azadi dec hoóde híinor mazé hókumote 100-or mazé 10% hái fare dé. Ar 90% pablikor. Zodi ke añáráre gulam hísabe rakí fare dé hoilé, tará 100-or mazé 90% hókumote háiyore 10% pablike hái fare dé. E hotá yián añár koumottú fottí ezzonottú buzá foribó. Añáráre kiyólla Bormár hókumote mani nóolo, yar age yó aiya muúmikká thaimottú kiyólla noloibó dé hoilé, ekkán azadi dec hoóde híanor mazé hókumote 10% hái fare dé, 90% pablikor. Zodi ke añáráre gulam hísabe rakíl dé, yar age yó Bormár mazé yai muúmikká rakíbolla surot gorédde yó zodi gulam hísabe, endilla zodi ke rakí fare dé óile 10% pablikore di 90% hókumote hái fare. E tará yiánoré buzíyore añára Ruáinga iínoré tará héndilla ziri ziri hísabe Arkanor mazé lizaibólla surot gorér, hámaka liza foribó, foribó dé tálla. Muúmikká duniyaiye yó hoibó, UN e yó hoór, Bangladece yó, Bangladecór hókumote yó hoór. Arkan Armi zone Mog terrorist asé, ítararé añára Ruáingaré wabes goríbolla. Tóile tará zodi ke wabes gorédde óile, duniyaiye hoói zodi ke gorá bad dé óile añárar rait añáráre diya foribó. Zodi ke duniyaiye no hoóde endilla dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagaiyóre añáráre Arkanor mazé duñra di faredde óile, honó rait sára, honó kessú nái. Arkanor mazé zar góror mazé teyó táki no faribá, ar thúni diyóre, thúnir sáni diyóre, umfatar sáni diyóre gór bañdí no faribá. Terfal loi bañccá bañdí, terfalor bañccár mazé táka foribó, rastar hañsa hañsa, rastattú 3 kilomithar dure. Rastattú 3 kilomithar dure gór táki no faribó. Rastattú 3 kilomithar bútore zennúa Briticor rut asé, ar boóut dhoilla bodhoilla WFP rut asé, bade G rut asé, boóut dhoilla bodhoilla rut ókkol asé añárar Mongdur mazé, hás gorí Mongdur hálotor hotá hoódde, oinno zagar zonno hoóir. Tóile iínor mazé tará rasta hañsa hañsa gorí tará refuji hísabe Ruáingaré rakíbo de, haz karbar gorí faribó, thes diyóre, endilla gorí tará lizaibólla surot gorér. Ódode iínor mazé kessú añára Ruáinga besa kina ói, tarár sóbutor mazé uçí Ruáingaré jenosaid gorér de ódode kessú Ruáinga miliyóre. Aññí acá gorí de báiyain, onorá fura Ruáingar zindigir mazé, fura Ruáingar laifor mazé tuáñra suri no maijjó. Tuáñra kessú thiañlla bóli Mogor átot besa kina óiyoré, Mogor hotá dóriyoré, ze abasún tuló sosal midiyar mazé, iín fura koumolla zulum ói zargói. Acá gorí de mumkin thaimor mazé endilla Ruáingar uore dhoóñr dhoóñr elzam aiyé de héndilla ham no goríba bóli. Tóile ARSA sóbutar kuwalairé ARSA lla ducmoni gorór, Ataulla sáfor sóbutar kuwalairé Ataulla sáfolla ducmoni gorór. Aññí acá gorí de mumkin thaimor mazé endilla zulum no foóñsaiba bóli aññí acá gorír. Tóile ehón onoráre hoiyúm de Arkanor hálotor babote. Arkanor mazé zennúa Mog terrorist, Mog bagi asé, etará añárar Abu Ammar sáfore Bangladecór mazé gereftar goijjé de híyanor mazé bicí kúci. Bicí kúci héen goillé Bormar hókumote kúci, ar Mogó kúcir mazé. Mog yala azazi héen tháarer Moge. Moge tháarer de yala añára azazi ói giyói. Tóile tará Mogor uáno zane. Honnán bóli hoilé añárar Abu Ammar sáfore gereftar goijjé de eri aró házar házar ARSAr militari ókkol, ARSAr fous ókkol Arkanor bútore asé de híyan Moge zane. Tóile tarár torfóttu yala elan gorédde, fottí góre góre zai zaiyóre zedún Ruáingga ókkol asé inoré, ó Ruáingga ókkol, ó Musolman ókkol, ítarare Ruáingga hoi no dhake. Ó Musolman ókkol, tuáñrar fuain zodi ke, tuáñrar egana gucí zodi ke ARSA tonzimor mazé dhaim mazé tákile, tuáñrar fuain niyalai felogói, añára tuáñrare kessú no goijjúm. Bolke muúmikká zaiyóre endilla abastá solibó, añára ARSAre fúrai félaiyum. ARSAr zennúa komandarcip asé, íbare Bangladecór mazé gereftar gorí félaiyé, yala ARSA sáhar nahar ói giyé goi. Tóile tuáñrar egana gucí tákile tuáñra dhahailli aiyó goi, héen gorí Mog bagiye fottí góre góre zai zaiyóre hoór. Tóile báiyain, hotá yiánor mazé añára Ruáingar uore hoddúr zulúm aibó, yiáno añáráttu saá forér. Hotá ítara bicí faindiri hoór. Mane añára taráre kessú no goijjúm. Tuáñrar fuain tuain, tuáñrar egana gucí zodi ke héndilla ARSAr dhaim mazé tákile niyalai felogói, yala eçé azazi báfe táki faribó. Ibá uggúa hondilla plan, yá onorá báfi sailé lof faiba. Te tuáñrar kessú no goijjúm hoilé, yá añárar Amir Abu Ammar Jununi sáb bon hísabe kessú kessú er beggínor no hoóir, kessú maincóttu dil urainna urainna mikká ma. Eén óile hotá híin zodi ke Moge hoiyé de óile tarár hotár fanor mazé fori, zodi ke héndilla onorár egana gucí bái berade zodi ke niyalaibólla surot goródde hoilé onorár uore dhoóñr zulum azabe onorá kiyá rakíba. Hottó zulum azabe hoilé dhái thiya, femili thiya thiya mari félaibo. Yáto ekzon mujahedor mazé asé de, mujahed zodi ke tuáñrar egana gucí ekzon niyalai faijjé de óile tuáñrar zat thiya mari félaibo, híyan onoráttun monot raká foribó. Acá gorár modde mor Ruáingga zatire mui kessú e hóbor gunóttu kessú hotáre aññí sáf gorí buzái faijjí. Ehón onoráre arekkán rikuwes hísabe hotá hoiyúm de, hás gorí decór Arkanor baárkule zedún añár Ruáingga murubbi ókkol bái boinain asó onoráre. Añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyr komandarcip Abu Ammar Háfez Ataulla sáb gereftar ói giyé Bangladecór mazé. Tóile Bangladecór mazé gereftar óiye de 28 taríkor din kuthot tulibó, kuthottu fáisala goríbou, yiánor mazé ki fáisala gorí de yián onorár muúntu tulí diyum. Baade yó aññí fura koumoré rikuwes goríyum de, onorá endilla no buzíba de, añárar Abu Ammar sábore dóri félaiye añárar tonzim norom ói giyói yián dilor mazé no aníba. Zendilla añárar ARSAr torfóttun giyói de, ziyóntu 2 din age yó VDP lamaiyé, VDP fottí ekzone fúinno. Tóile VDP híyanor mazé ki hoiyé de? Cék Burhán sáfe VDP híyanor mazé ki hoiyé? Añára agottú aró mozbut óiyi, añára agottún aró bec ham gorim héen hoiyé né? Hoiyé. Tóile báiyain, tará ham gorí faribó, taráre añáráttu ham gorá ba foribó. Hotáre añól gorí fúinno. Tará ham gorí faribó, taráre ham añáráttu gorá bá foribó. Añáráttun gorá bá foribó de keén hoilé, tará doró ówa yó añárár bútore, tará norom ówa yó añárár bútore. Sóiyi náki nosóiyi onorá añáre hoói faribá. Añára age zendilla taráre modot goijjílam, decór baár kulor gunóre hoóidde, añára decór baár kule, Arkanor baár kule zedún añára Ruáingga zati así, añára fottí ezzone 100 mazé 99% maincé añára ARSA re modot gorítam. Hétolla, alhamdulillah, 8 bosórottú 9 bosóror bútore añárar ARSA tonzim íba endilla powerful óiye, Arkanore hom thaimor bútore, ek sáfta dui sáftar bútore Arkan azad gorí faribó de endilla powerful óiye. Tará cómole saá dekké de duniyar uzu. Tóile endilla powerful kiyólla óiba zeén goilé añárar báiyainde modot gorónor zoriya. Añára zodi ki Abu Ammar sáb gereftar ói giyé goi, añára tonzim báñgi giyé goi, añára ar modot nogoijjúm héen goilé zodi ki tuáñra dilor mazé yián raikkó de óile, hámaka añárar tonzim fissá fori zaibói goi. Ó gairotola mar fuain ókkol, Ruáingga zati ókkol, ze tará añára yar age yó ARSA re modot gorítam, yá muúmikká yó modot gorí zaiyum. Añárar Abu Ammar sáb uggúa muthé ARSA no, añára fottí ezzon Ruáingga ARSA. Añára fottí ezzonor hók age zendilla modot gorí gilam, héndilla muúmikká yó modot gorí zaiyum. Zendilla ARSA re añáráttu doró age accíl né añárar mododor zoriya, yá muúmikká doró tákibo de añárar mododor zoriya. Onorá endilla nobuzíba de, añárar ARSA tonzim norom ói giyói héen koi, onorá zodi ki modot nógoró héen goilé, ARSA tonzim sóiyi sóiyi norom ói zaibói. Añára zendilla age modot goijjílam, muúmikká endilla modot goríba buli aññí acá gorír. Tóile mor báiyain, yián ekká de añár request, añár hotáre eddúr mazé fúrai diyum. Añár bidiyó sóiya ar fúnoiya onorá beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Romzan mubarek.